Ipalpalagip dagiti masaknan iti Benguet General Hospital kadagiti naganak ti madagdagos. Apan ang ipatamingda kadagiti anakda ng runa dagiti maladaga tapno mataming kontra iti club foot. Ti club foot ket mabalin amagasan no nasapa a maduktalan. Ada report ni Christine Bornolia sa Baway. Kapaspas ngay pailaang ni Baby Zion idi naduktalan nga adaan daytoy ti club foot. May sa kondisyon wenno depekto iti saka. Ada club foot ti may sa amaladaga no ti may sa wenno agpada asaka na ket nakaturong pauneg ken saan anormal ti posisyon na. Sigun iti espesyalista anang tutok iti sitwasyon ni Baby Zion. Di malan ni Zion kadagiti nagduduma nga intervention. Si Zion, isa to sa mga model patients natin. So nung pinanganak kasi siya, nakita natin siya agad within the first week of birth. So at first week, nagsasemento na tayo sa kanya. So 4 na linggo siyang sinemento. So every week, di ba Zion? Okay. So every week, 4 castings. Pagkatapos ng 4 na casting, gine-grade kasi namin yon. Pag nakita namin yung paa niya ay pasok na, pasado na dun sa grade na yon, lilipat na namin siya sa brace. Ngayon, 11 months na si Zion. Oops. Naka-brace na po siya. Kalpasan iti sangapulo ket may sa abulan. Daytoyen ita ni Baby Zion. Normalan iti posisyon ti saka na ken kasla saan na nagbalin a club foot iti saka na. Sigun iti medical specialist, maagasan ti club foot basta lakit di mabigbig adagos ti sakit wenno early detection. Actually, 70% ng club foot ay yung tinatawag nating idiopathic or genetic. Ibig sabihin nun, walang kadahilanan. No? 30% nun, minsan may kaakibat or kasamang sakit. Pero in short, yung sinasabi namin sa magulang is hindi nyo kasalanan yan. Iti datos ti Benguet General Hospital dumandanon iti 25 ti baro nga ubing nga agpapaagas tunggal tawen. Sabali pa'y tinasurok sa nga gasot ket 20 a club foot patients para iti follow-up check-up. 7 aging nga 10 met nga club foot patients ti maag-agasan tunggal tawen. Nupay kasta, dumanon iti nasurok 95% met a club foot cases ti maagasan babaan karagiti nagduduma nga intervention. Panggap ita, dagiti dadaulo iti maysa nga organisasyon at tumultulong kadagiti club foot patients, anayunan pa'y dagiti club foot clinic iti pagilian, at dumanon lang iti 4 ket 5. Ang goal natin eventually is maipasok ito sa DOH network para 'di ba lahat ng provincial hospitals, lahat ng ay magkaroon ng kanya-kanyang clinic. Kiddaw dagitoy ang ma-expand pa iti coverage ti PhilHealth tapno maijaya a libre iti treatment dagiti club foot patients. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian.